Ajunan mèreng kabhâr èngghi. Jhâ' bâdâ è Madhurâ panèka guru tugas mangkèn teppa'an bâdâ musibah. Bâdâ salah satu guru tugas, mungkin santrèna ta' ghellem ngartè, pas ètobi' enta kadhi ponapa carètana, onèng-onèng pas bâdâ rèng towan santrèna, bâdâ sè ngèbâ arè, bâdâ sè ngèbâ parang, èkowa. Ghu ta' pas ètokol sampè' nèkan kalowar dârâ, kèng mandhâr ta' dâ' ka'dinto èngghi mandhâr èparèngana salamet. Nèka zaman mangkèn, Pa', zaman mangkèn. Rosak, rosak. Mangkana ngèrèng-ngèrèng, Ustad, tinggal ampon, tinggal. Kèng mon kanto insyaallah salamet ta' karè kadhi ka'dinto. Pan la viral pas mènta sapora. Adhu, can ghulâ pas mènta sapora pan la viral. Enten ta' cokop sapora, usaha. Èngghi sapora, sapora. Kèng usaha okom. Jhâ' rèng ghuru nèka molja. Sèksa ngajhâr nè. Ghulâ lambâ' nèka ta' tèka. Sèksa ngajhâr. Aca'-lonca' èsoro ka bârâ', ka tèmor. Mon ta' pojhur kadhâng èkento'è ustad. Bhender nyanyian-nyanyian lambâ' dâri Tad Anwar ka'rowa, Tad Anwar polè, bâk maso' akal nyanyianna sè ka'dinto. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè, ko. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè.